Hér á Selfossi eru samankomin 90 ungmenni á vegum Ungmennaráðs Ungmennafélags Íslands á ráðstefnu geðheilbrigði. Við ætlum í þessum þætti að beina sjónum okkar að þessu mikilvæga málefni, en eins og allir vita þá engin heilsa án geðheilsu. Fulltrúar á ráðstefnunni koma frá ungmennaráðum víðs vegar af landinu og eru á aldrinum 15 til 24 ára. Umræðuefnið ekki valið af handahófi, enda skiptir það þau öll máli. Samfélagið hefur ekki sett geðheilbrigði þeirra í forgang, það hefur mistekist að standa við skuldbindingar að tryggja öllum börnum hér á landi grunnmannréttindi og nýleg skýrsla ríkisendurskoðunar staðfestir að langir biðlistar eftir þjónustu við börn, ungt fólk og ungmenni gangi ekki einungis gegn lögbundnum skyldum ríkisins, heldur stofni þeir velferð borgaranna í hættu. Það hafa jú verið haldnir fundir og ráðstefnur af minna tilefni. Í 24. grein barnasáttmálans heilsuvernd barna er kveðið á að börn eigi rétt á að njóta besta mögulegs heilsufars sem hægt að tryggja, svo sem með læknisaðstoð og heilbrigðisþjónustu. Finnst þér að verið sé að fylgja lögum barnasáttmálans? Við lok ársins 2015 voru 718 ungmenni á biðlistum eftir sér- og ítarþjónustu geðheilbrigðismála. Þar biðtími alltaf 18 mánuðir. Að mati ríkisendurskoðunar svo langa bið sem tíðkast hefur í geðheilbrigðismálum í dag ekki í samræmi við skyldur og markmið stjórnvalda og fullkomlega óviðunandi. Á síðustu 16 árum hafa verið gefnir út 8 skýrslur geðheilbrigðismál barna og úlinga. Í þeim öllum hefur komið fram að brýn nauðsyn sé á úrbótum, en enn hefur lítið gerst. Þörf barna fyrir ítar og sérþjónustu hér á landi hefur ekki verið metin. En ef við lítum á nágrannalöndin í kringum okkur, getum við gert ráð fyrir að 16.000 börn hér á landi þurfir á þeirri þjónustu að halda. Fordómar og fáfræði hafa árum saman verið ríkjandi í samfélaginu gagnvart þeim sem eru veikir að geði. En með aukinni upplýsingu og opinni umræðu eru hlutirnir að færast til betri vegar. Það var rétt að reka BUGL barna- og unglingageðdeild Landspítalans auðveldlega í heilt ár fyrir þann pening sem að ríkið sólundaði við mistök í innkaupum á síðasta ári. Ég mjög ánægð með það að þetta efni skuli vera til umfjöllunar. Ég held að þegar menn svona skoða þetta og velta þessu fyrir sér, sjá menn að akkurat þessu umræða í raun og veru mikilvægara heldur en flest allt annað það sem við erum að ræða opinberu vettvangi. Því að geðheilbrigði, hvernig okkur líður, það eru auðvitað ræður því hvernig líf okkar er. Og hvort að vextir í landinu eru 1% hærri eða lægri eða hvort að þessi eða hinn vegurinn í einhvernum forgangi við að malbika eða laga holur, allt eru þetta mikilvæg mál en þau eru ekki nándanari eins mikilvæg eins og umræða geðheilbrigði. Og þegar að eitthvað fyrir úrskeiðis í lífum okkar, þegar að við lendum í vandamálum áskorunum á þessu sviði, þá hverfur allt annað til hliðar og ekkert skiptir jafn miklu máli eins og akkurat þetta. Og þá alveg sérstaklega þegar kemur að ungu fólki. Og það kom svo ágætlega fram áðan í erindunum hér á undan að, og það var vitna til heilsuhagfræðinar, að einstaklingur sem að hefði geta orðið skattgreiðandi og búið til mikil verðmæti í samfélaginu, en verður það ekki, heldur þarf að taka fá styrki vegna þess að það var ekki grípið inn á réttum tíma og hefði verið hægt að grípa inn í. Þannig að ef maður ætlar nú bara að hugsa þetta út frá krónum og aurum, hvað er skynsamlegt að gera, þá það mjög góð fjárfesting fyrir okkur að fjárfesta í geðheilbrigði. Gera það sem fyrst, þannig að þegar að koma upp vandamál hjá ungu fólki, í skólafólkinu okkar, ungmennum okkar, að þá sé gripið strax inn í og það eru þetta alveg rétt sem Ríkisendurskoðun hefur bent á, að það ólíðandi og óásættanlegu biðtími, 1.5 ár til dæmis til að koma stað hjá BUGL og hjá fleiri stofnunum sem við ætlum að nota til þess að styðja við börnin okkar ungmennin þegar á þessu sviði. Hvert er hlutverk ungmennaráðs UMFÍ? Hlutverk ungmennaráðs að vera aðalstjórn líka innan handar varðandi málefni varða ungmenni og líka bara þau hafa ákveðið hlutverk varðandi það bara komið með úrlausnir á málefnum sem snertir ungmenni og hafa líka frjálsræði að koma með ný verkefni eða verkefni sem skipta þau máli. Það eru náttúrulega mjög stór verkefni sem hafa fyrir hvert ár fyrir sig en ungtólk og lýraði er náttúrulega stærsta verkefni sem er á ársgrundvelli hjá þeim. En það breytir því ekki að það eru önnur verkefni líka sem koma inn og náttúrulega þáttaka í erlendum verkefnum og innlendum viðburðum sem að snertir ungmenni sem að þau eru þá fulltrúar UMFÍ á.
Hverju hlusta á þau og hvað þau hafa fram að færa? Sífellt fleiri. Ungmennara hefur fengið auki vægi síðisleginn ár og þá náttúrulega hafa líka fá oftar en ekki einhver erindi frá aðalstjórna álitsgjafar á einhverjum verkefnum með slíku sem að þau sem senda þá frá sér og náttúrulega líka þá fulltrúar okkar á stærri viðburðum sem snerta þá málefni ungmanna þannig að þar fá þau áhert líka. Í dag reynum við að hafa fulltrúar allstar af landinu. Við náum ekki að hafa alla fulltrúar frá öllum héraðssamböndum en við náum að dekka landi þannig að við fáum raddir allra hópa hringinn í kringu landi. Við byrjuðum í maí í fyrra og eins og ég sagði í setningaræðinu minni hérna í morgun að það var ein ung í ráðinni hjá okkur sem að rétti upp hönd og baði að sagði að sér þetta mjög merkilegt að við getum tekið fyrir geðheilbrigði og eins og ég sagði líka ræðinu í morgun að mér þótti ekkert fáránlega spennandi fyrst en svo fór ég að kynna mig málin og komst að því að þetta er ótrúlega verðið málumni og ótrúlegt hvað kemur í ljós þegar maður fer að skoða þetta. Maður verður bæði reiður og sár og argur og stundum bara svona hálfsvegt og skilur ekki alveg hvað það segir því. Þannig að þegar fór að líða nær ráðstefnunni að þá svona fór spenningurinn komast í hámark og hérna segir viðbrögð sem við höfum fengið við umræðin í dag og alla ræðunir sem við höfum fengið, krakkarnir sem hafa komið hérna og alltaf taka þátt með okkur. Þetta er bara alltaf spennandi. Ungt fólk á Íslandi í dag eru 76.000 manns. Þetta eru 76.000 manns sem að hafa ekki almennilega rödd í dag. Það skiptir ótrúlega miklu máli að þessi 76.000 manns, ungmenn á Íslandi í dag, átti sig á þeim áhrifum sem þau getið haft á samfélagið vegna þess að það sem við höfum kannski svolítið ólíkt þeir sem eldri eru að við áttum okkur á því að hérna, við þurfum að taka á vandamálum morgundagsins í dag. Það erum við sem komum til með að þurfum að taka á þeim hvað sem er og að ólíkt því sem kannski oft virðist vera að alltaf tala um ungmenni séu framtíðin. Við viljum meina að við séum nútíðin og eigum í raun og veru að hafa rödd í dag til að hafa áhrif í dag til þess að þau sjónarmið sem við höfum komist á framfæri. Það eru auðvitað virkilega mikilvægt að rödd ungs fólks fá að heyrast í samfélaginu og fyrir sveitafélög eða sveitastjórnir þá er þetta eiginlega bara bráðnauðsynlegt, ekki bara til þess að uppfylla skilyrði barnasáttmálans, heldur bara að allir þegnar eða sem sagt íbúar sveitafélagsins fái að koma sínum skoðunum á framfæri og svo þegar ungmennaráðin eru skoðuð og hvað þau eru að leggja til þá eru mjög mörg dæmi það sem að eru að koma fram virkilega skemmtilega og nýjar hugmyndir sem að hafa ekki, sem eldra fólk hefur ekki haft hugmyndir eða svona ekki dottið í hug og einnig eru dæmi að ungmennar hafi lagt fram hugmyndir sem að leiða til sparnaðar hjá sveitarfélögum. Eitt gott dæmi er að skoða almenningssamgöngur og hver á að hafa skoðanir á almenningssamgöngum ef ekki ungt fólk. Það eru ótal ástæðu fyrir því að leiða ungu fólki að koma að ákvörðunartöku og ef við skoðum einnig kosningaþáttöku meðal ungs fólks eða bara almennt, kosningaþáttöku er á niðurleið og þetta er leið til þess að hérna, koma eitthvað til móts við það. Við erum með vísbendingar það að ungt fólk sé síður að kjósa heldur en eldra fólk og hvernig ætlum við að tækla það. Hvað dettur þér í hug þegar þú heyrir orðið geð heilbrigði? Margir tengja það við kvíða, þunglindi, áföll, grát, brotið traust, andlega heilsu, sálfræðinga, félagsráðgjafa. En staðreyndin er sú að allir upplifa einhver tíman vanlíðan. Mælikvarði geð heilbrigðis er ekki að líða alltaf stórkostlega, heldur að byggja upp vellíðan. Þetta er sem sagt langhlaup. Hluti af því að vera manneskja er að líða ekki alltaf vel. 20% barna og unglinga í heiminum glíma við geðræna erfiðleika. En aftur að kvíðanum, hvað er hann? Svona í grófum dráttum þá getum við hugsa að kvíði snúist svolítið að lífveran er að leggja mat á einhvern háskað ógn í umhverju sínu og því herra sem að matið á hættunni er, því meiri veru kvíði. Á sama tíma hún er að reyna að átta sig á hvað henni finnst vera sín geta til að takast á við það. Þannig að því meiri sem myndum hættu og því hræðilegri sem okkur finnst að afleggna geti orðið og því minna sem okkur finnst við í stakk búin til að takast á við hættuna eða það versta sem geti gerst, því kvíðnari verður við. En hvernig kvíðar, ef við getum talað það í fleirtölu, eru til og algengastir?
Algengasta kvíða röskun, þegar við tölum kvíða röskun, þá er það svona einhver áhyggjur eða kvíði gagnvart einhverju fyrirbæri sem er svona meira en gengur og gerist hjá öðrum og hann veldur mjög miklu uppnámi og við höfum mjög sterka tilhneigingu til að forðast hann aðstæður. Að þá er sértakfælni algengust sem er þetta bara lyfturhræðsla, kóngulóarhræðsla, lofthræðsla, myrkfælni og svo leis. Næst á eftir kemur yfirleitt félagskvíðaröskun. Og svo er til almenn kvíðaröskun, áfallastreituröskun, árt og þráhyggja var eins og sem sagt er svona var skilgreind sem kvíðaröskun. Það eru kvíðaraskanir. Ofsa kvíðaröskun líka. Og en svo erum við líka bara með af því að kvíði er í rauninni bara það þegar við höfum áhyggjur af einhverju eða okkur líst ekki á blikuna með eitthvað eða við treystum okkur ekki í vissar aðstæður. Þá getum við að vera bara með skólakvíða eða ræðukvíða eða kvíða fyrir hverju sem okkur finnst við ekki geta tekist á við, bara kvíði gagnvart því að svara símtölum með einhverju. En hvernig tökumst við á við kvíða? Í grófum dráttum þá er alltaf gott bara að vita af hverju við fáum svona líffræðileg einkenni, fá smá fræðslu bara hvaðan þau koma, af því að margir óttast að upplifa kvíða. Finnst að það óþægilegt eða halda að jafnvel geti verið hættulegur, svo þeir leitast við að forðast að vekjan. Þannig að fyrsta skrefið er svolítið að vita hann sé aldrei hættulegur, átta sig á því hvað er svona það versta líffræðilega sem getur gerst. Og næsta skrefið er í raunin að takast á við þær aðstæður sem við óttumst og athuga hvort að við séum kannski að ofmeta það versta sem getur gerst og hvort að það sé jafnvel einhver önnur útkoma líklegri og hægt og rólega kannski efla trú á eigin getu og upplifa það að við getum tekist á við jafnvel þegar eitthvað fer ekki alveg eins og við myndum vilja að þá getum við jafnvel tekist á við það. Þannig að þetta er mikið bara svona þjálfunaratriði. Yfirskrift ráðstefnunnar er fellum grímuna. Margir hafi gegnum tíðina staðið fram og fellt grímuna. En hvað gerist þegar að maður stígur það skref? Maður þyrfti alltaf að koma eitthvað svona statement að maður væri gagnkynhneigður, skilju. En svo bara, og það var ekki gaman, skilju. Man leið bara illa og ég bara, þú veist, ég var greið mér bara svettist marga nætur af því ég bara, mér leið bara illa, af því ég gat ekki verið sjálfur. En svo bara, og ég ákvað bara, ég gat ekki lengur. Og ég bara sagði fólki að ég væri samkynhneigður og svo bjóði til myndband sem ég setti á Facebook-síðuna mína og það vakti mikla athygli. Hæ, ég er með svona tilkynningu, ég er hommi. Ok, samt ekki alveg hommi, ég er bæ, en samt er ég svona meira hrifin strákum, heldur sér. Það sýndi hvað var mikill stuðningur frá samfélaginu og hvað ég hefði bara ekkert þurft að vera fyrir þetta. Skilju, ég er ekki búin að fá eitt einasta svona fordóma gagnvart samkynhneigð sem ég kom út og mér finnst það bara æðislegt. Ég sagði mína sögu frá grunnskólagöngunni minni þegar ég byrjaði grunnskóla var ég mikið lögð í einelti. Ég var uppnefnd af því að ég var aðeins öðruvísi og svo skipti ég skóla en það gerðist ekki neitt. Það varð bara ennþá verra í þeim skóla og það var það ekki aðeins andlegt heldur líkamlegt. Þangað til ég flutti aftur eftir 2 ár þar í nýjan skóla sem varð aðeins betra en ég hef alltaf verið mjög svona, já, það hefur ekkert verið auðvelt að tala um þetta og ekki verið auðvelt að vera úti og skilu hafa þar áhyggjur að hitta þetta fólk. Hvaða tilfinningar eru hjá manni þegar maður lagður í einelti? Þetta er skelfilegt, þetta er hræðsla, maður er svona innilokaður og maður veit ekkert hvert maður á að fara eða hvað maður á að gera. Ég vildi ekki gera neitt, ég vildi ekki æfa neitt, ég vildi ekki borða, ég vildi bara ekki gera neitt bara. Það var skelfilegt. Hvað gerðist þegar þú felldi grímuna? Þegar ég setti þetta inn á bloggið mitt þá fekk ég mjög jákvætt á mig en auðvitað fekk maður líka hjá neikvætt. Og ég hef verið spurð út í þetta alveg mikið og ég hef alveg misst vini mína út af þessu bloggi sem er ekki alltaf gott, en já. Fékkstu nýja vini? Já, það hefur verið miklu meiri, miklu fleira fólk sem hefur hjálpað mér með þetta og verið sem stendur mig baki á mér allan tíman og hvetum áfram. Hvernig feldur þú grímuna? Ætli ég hef ekki gert það í gegnum feminisma
með því að þegar ég stofnaði femínistafélag í menntaskólanum mínum því ég var öðru ári þar. Og ég byrjaði að pæla svona í femínisma og kvenréttindum alveg nokkuð snemma en bara svona ómeðvitað af því ég man alltaf eftir því ég var í grunnskóla, ég var alltaf svo frek. Ég er búin að æfa fimleika sem er svona kvenna í þrótt og það var alltaf að tala hvað ég væri rosa frek og svona. En strákarnir við hliðin á mér sem voru í fótboltanum eða voru með mér í nemendaröð, þeir voru aldrei frekir. Þeir voru svo flottir og duglegir og ákveðnir. Og þá fór ég svona pæli, mér fannst þetta ósanngjarnt. Mér fannst ósanngjarnt að ég var alltaf flokkur sem frekjan, þó ég væri nú kannski stundum frek, en ekki þessum málefnum. Þá var ég ekki að vera það, þá var ég bara að vera ákveðin. Og þá fór ég svona velta fyrir mér af hverju þetta væri svona, af hverju að vera að segja ég eigi að hegða mér á þennan hátt, en strákarnir eigi að hegða sér á hinn háttinn. Og ég á mjög flottar fyrirmyndir, mömmu mína og tvær eldri systur sem eru búin að hvetja mig bara mikið til að pæla í þessu öllu. Og þannig að ég ákvað, því ég var á öðru ári, 17 ára gömul, að stofna femínistafélag og fékk svona nokkra með mér og við byrjaðum á að gera myndband þar sem við spurðum, ertu femínisti? Og af hverju ertu femínisti? Ég femínisti af því að mér finnst allir eigi verða. Herru, ég femínisti vegna þess að allir eiga rétt á því saman. Ég femínisti vegna þess að skipta mér máli að það sé að breyta lítið frumvarp. Ég femínisti af því ég styð mannréttindi. Þetta vakti mikla athygli strax og strax sem leið ég búin að gera þetta myndband áður en við stofnuðum félagið. Þá var ég bara, ok, þetta er komið að stað, fólk situr í frímínútum og það að tala jafnrétti, það að pæla í þessu, þó það sé ekki allir sammála, þó það sé ekki komið að þann stað sem er. Það er samþykkt að tala þetta. Ég var svona, já, þetta er stelpan sem femínisti, en núna þetta orðið meira svona fleiri sem vilja pæla í þessu. Og þetta orðið miklu opnara, þó það sé þetta langt í land en þá. Hluti af því að fella grímuna er einmitt að geta rætt málin við aðra. Það var fátt ef nokkuð sem kom í veg fyrir að það væri hægt í smiðjónum. Þær voru allar sex talsins og miklar umræður í hver og einni. Byrjum á að heyra hvað strákar voru að ræða í málstofinni sjálfsmynd stráka. Aðalatriðin var að vera að tala jafnrétti kynjana og það var aðalega feminismi og hvernig áhrifin eru og þetta einna, að karlmenn geti ekki talað tilfinningarna sínar. Og að karlmenn ættu að hafa í raun og vera mikil rétti og konur vegna þess að það er mikið í deglunni í dag það sem við verið að tala að konur ættu að hafa meiri réttindi sem er auðvitað algjörlega rétt en svo er líka verið, það er ekkit verið að leggja jafn mikla áherslu finnst mér persónulega á karlmennum og það að karlmenn ættu að geta talað eins og það ég sagði áðan tilfinningan þess sínar og kannski finnst mér þessi stæði strákur og það er tabú að tala það. Hvað heldur aftur að strákum að tala við tilfinningar sínar? Sko, þetta hefur bara alltaf verið þannig að bara fráskilur bara, ég veit ekki hvenar skilur, að strákar þurfa að kyngja þetta bara og þetta helst bara áfram svoleiðis. Þetta þróast miklu meira á stelpum eins og með fríða nippul og alls konar þannig. Þetta þróast allt en hjá strákum er það bara pappi tala svona, afi tala svona og þú veist, það er trekk í trekk og þú veist, við erum ekkert jafn mikið að standa saman og það er skilur. Hvernig er hægt að breyta þessu? Mér finnst það persónulega hægt að breyta þessu með því bara einfaldlega að tala þetta. Mm-hmm. Vegna þess að leið og þetta komið inn í ljósið og leið að það er eðlilegt fyrir karlmann til þess að tala svona hluti, þá breytist þetta algjörlega. Og hérna, þetta er dæmis gott að byrja bara einfaldlega með því að segja við eitthvað, þú ert sætur á Facebook eða eitthvað og byrja að gera svona hluti. Samt sem áður er fordómanir finnst mér persónulega ekki mest af öðrum heldur að frá sjálfu þér og það að hérna ég er erfiðist í dómari minn og ég er erfiðastur við mig og ég er miklu erfiðari við mig en aðra. Hvernig heldur þú að strákar líti á sína sjálfsmynd? Sko, þegar ég hugsa að vera strákur þá hugsa ég þetta hljóta vera auðvelt, þú veist, þeir þurfa ekki að mála sig, þeir fara ekki á túr og þetta er allt rosalega, virðist fyrir mér vera mjög auðvelt en svona þegar fyrir að pæla í því þá er þetta örugglega ekkert auðveldara og ég held mér þess að svona í ljósi nýliðina atburða 2015 var mjög mikið svona byltingár fyrir stelpur, þú veist, það var sexdagsleikinn, Free the Nipple, þöggun, þetta var allt rosalega, þetta var mjög kröftugt ár fyrir konur en ég held einhvern veginn að strákar þurfi líka að fara að fá sína svona netbyltingu að brjótast út úr skilinni af því að ég held að þeir sé að verða svolítið kæðir líka í svona karlímyndinni. En hvernig er sjálfsmynd stelpna í dag ef við getum alhæft? Ef við getum alhæft, já, þetta var góður heimur, við getum alltaf alhæft en við erum náttúrulega ennþá rosalega skorðaðar í staðalímyndum. Þóttu séum alltaf svona, okkur finnst, við erum náttúrulega, það er stöðugt upplýsingaflæði
við erum alltaf með síman á okkur, við vitum alltaf hvað vinir okkar eru að gera. Og þess vegna erum við alltaf svona, ó, þessi er í ræktinni, ég ætti kannski að fara, ég er ekki að hreyfa mig neitt í dag, maður, ó, þess er að læra, ég er ekki að læra fyrir prófi, ég var í vinnunni. Og þetta er mjög erfitt. Við fáum alltaf þessar stanslausu kröfur til sjálfur okkar sem okkur finnst við ekki geta staðist við. Og við veitum getum það ekkert. Við verðum bara átt okkur á að við erum að gera eins vel og við getum. Ég held að það sé bara netið sem er að hafa allir þessi áhrif. Það er erfitt að vera stelpa, það er líka erfitt að vera strákur. Við erum alltaf að fá einhverjar kröfur til okkar sem við getum ekki staðist við. En við getum ekki verið án netsins? Nei, það er nefnilega málið. Við erum orðin svo félagslega heft að við getum ekki að tala saman í stað nema þessi gegnum Snapchat, sko. Rættuðu eitthvað hvaða leiðir stelpur í dag hafa til þess að líða betur? Já, við fórum eitthvað yfir það, sko. En við komumst eiginlega ekki hann inn í niðurstöðu af því að við erum bara þeim stað núna. Við vitum ekki hvað við erum að gera, held ég. Hvað einkenndi umræðina í smiðjunum fordóma og fjölbreytileika? Við ræddum alls konar mál sem tengjast fordómum, til dæmis hvernig fordóma skapast eða hvaðan þeir koma og hverjir verða fyrir þeim og hvað er hægt að gera til að draga úr fordómum. Hvað er til ráða? Það er náttúrulega fyrst og fremst bara fræðsla og fræða fólk því að fordómar stafa fyrst og fremst bara af fáfræði og fólk skilur ekki eða vill ekki skilja. Og svo er náttúrulega líka bara persónuleg reynsla. Ef maður hefur persónulega reynslu með einhverjum sem verður fyrir fordómum, aðalega þá úr minnihlutahópum, getum við sagt til dæmis bara trans. Ef ég þekki persónulega einhvern sem er trans, transkona, transmaður, þá hef ég meiri reynslu og meiri skilning á því sjálf. Þannig að bara vera opnari fyrir fólki. Og getur það með kannski frætt aðra? Já, nákvæmlega. Hvað var helst rætt í smiðjunum tilfinningar? Við skrifum niður allar tilfinningar sem okkur datt í hug og flokkaðar í góðar og slæmar tilfinningar og svo komumst að því að sumar geta bara verið eða svona milli. Fer bara eftir aðstæðum hvort það séu góðar og slæmar tilfinningar. Hvað kom þér á óvart í þessari umræði? Að pyrringur getur flokkað þeim jákvægt, það getur það hvetur til að gera eitthvað, kannski pyrrar út eitthvað, það hvetur kannski meir til að fara að gera eitthvað. Ég vissi til þess að segja að pyrringur geti verið flokksindi góða tilfinningu. Hver eru áhrif samfélagsmiðla á vellíðan ungmanna? Það getur verið alls konar. Vanlíðan er rosa mikið á netinu út að einelti og allskins fordómar og bara ýmis málefni sem eru á samfélagsmiðlum sem lætur fólki líka illa eða vel. Það getur farið á báða vegi. Hvað skiptir máli þegar við horfum erum á netinu og hvað skiptir máli að passa sig, hvað skiptir miklu máli að passa sig hvað maður setur inn á netið og bara fara varlega og að hafa gagnrýna hugsun þegar þau eru að skoða út af því að það er ekki alltaf á netinu satt og ýmis lygar sem ganga á netinu og alls konar hlutir. En það var ekki bara rætt vandamál í smiðjónum, heldur líka leita lausna. Geðræktarkassinn var smiðja þar sem hægt var að búa til kassa með ýmsum bjargráðum. Málið er nefnilega þegar við erum látt stemmt eða í geðlægð, eigum við oft mjög erfitt með að taka okkur eitthvað fyrir hendur sem gæti breytt ástandinu og bætt líðan okkar. Þá getur verið gott að eiga lista yfir ánægilegar athafnir. Þetta er satt þegar þeir líður illa eða þeir eru kvíðin eða eitthvað svoleiðis, þá satt seturðu það sem að hjálpar þér og lætur þeir líða vel í kassan þegar þetta með þess myndir eða hluti eða eitthvað svoleiðis. Og hérna þegar við erum náttúrulega ekki með okkar eigmyndir þá bara svona skrifum við það sem við myndir setja. Eins og hérna skrifum við bara mynd af Styrmi sem er satt besti vinur minn sem að ég fer til og tala við hann og okkar og svo myndu af fólkinu sem er með mér í leiklist sem að ég tala líka við að mér líður illa og eitthvað. Mynd af stelpunum úr Brittle Little Liars sem eru sjónvarpsþættir. Þeir eru, já. Kemur það þér í gott skap? Það kemur mér alltaf í gott skap, sko. Það er alltaf gaman að horfa þessa þætti, já. Og hvað meira? Til dæmis fara í göngutúr. Það er enna stórpartur. Það er svona hjálpar manni virkilega að losa við sjá allar þessar svona leiðilegu og sorgmæntu tilfinningar, sko. Þannig að það eru kannski engir tveir geðræktarkassar eins? Nei, ég myndi segja að engin geðræktarkassar er eins. Það eru allir með sitt eigið, sko.
og kannski einhvern tímann bara eitthvað sem að þau skilja sjálf. Við sögðum hér í upphafi að engin heilsa væri án geðheilsu. Sú staðreynd að árið 2016 séu 718 börn hér á landi á biðlista eftir þjónustu geðheilbrigðisstofnana hreyfði mjög við jafnöldrum þeirra á ráðstefnunni. Þetta eru 718 gömkur. Í árslok 2015 það eru 718 börn sem býðu á biðlistum eftir sér og ítarþjónustu í geðheilbrigðisþjónustu. Vandamál í geðheilbrigðisþjónustun á Íslandi er ekki ný á nálinni. Þau hafa verið þekkt í fjölda ára og okkur þykir ljóst að með við stöðuna í dag þá eru börn og ungmenni ekki í forgangi og hafa ekki verið í forgangi svo áratugum skiptir. Stjórnmálamenn bera í sífellu fyrir sig peningaleysi í málaflokkinum. En á sama tíma fóru 4 milljarðar til spillis skipulagsleysi í innkaupum hjá ríkinu. Ungt fólk er ekki bara framtíðin. Við erum til í dag og viljum hafa áhrif núna. Biðtíminn eftir þjónustu í geðheilbrigðismálum barna og ungmenna hefur náð hættustigi. Í dag eru 100 barna og unglinga sem bíða og hljóta skaða af úrræðaleysi stjórnvalda. Ef stjórnvöld er ekki tilbúin til að setja málefni barna og ungmenna í forgang, mun það halda áfram að valda óafturkræfum skaða fyrir samfélagið allt.